Nan dam cio hna maw? Lungmuli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 Vaupi ni 28 zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Tlanglo khua sac ralhrang vanlawng bomb thlaknak in CDM sianginn cachim telh in minung pahnih an nunnak a liam. Biakinn telh in inn 30 leng a rawk. Hakha Thantlang karlak sac ralhrang hmunkhuarnak pahnih an lak khawh. CNA pakhat a nunnak a liam. Kanpalet khua penguk zung ah hmun a khuarmi sac ralhrang CDF Kanpalet nih an kah hna. Pakhat a thi, pahnih hliamfak an tuar. Shan ramkulh thlanglei nithum chung kahdohnak ah sac ralhrang 50 an thi, hriamnam tampi an lak timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng, Tlanglo khua sac ralhrang vanlawng bomb thlaknak in CDM siang cachim telh in minung pahnih nunnak a liam. Biakinn telh in inn 30 leng a rawk. Thantlang peng Vanzang tlang Tlanglo khua cu April ni 27 zanlei suimilam pathum le cheu tluk ah sac ralhrang raltuknak vanlawng nih bomb hmun hnih ah a thlak caah sualnak a ngei lo khuami minung pahnih an nunnak a liam pinah biakinn pathum telh in inn 30 leng a rawk tiah kan theih. Bomb thlaknak ruangah CDM siangcachim sayamah Ni Dim le khua upa Pu Hram Ceu an nunnak a liam i minung pasarih hliam an tuar. NUG le hriamtlai phu hna i bawmh in a dih dong tiang ral kan dohṭi hna lai tiah CNA CNF nih Tlanglo khua ngaihchiatpinak cathanh an chuahmi chungah an langhter. Tlanglo khua cu sac ralhrang raltuknak vanlawng nih bomb thlak ruangah kum nga le kum 11 tluk ngakchia minung pahnih tal in pa panga le nu pahnih hliam an tuar. Mah pinah biakinn pathum tal in inn 30 leng a rawk. Chin miphun cungah sac ralhrang nih an kan tuahsernak cu fakpi in kan doh. Ramdang lei ṭuanvo ngeitu hna nih fakpi in dantat piak dingin CNA CNF nih April ni 28 ah thanhca an chuah. Hakha Thantlang karlak sac ralhrang hmunkhuarnak pahnih an lak khawh. CNA ralkap pakhat a nunnak a liam. Vaupi ni 26 zanlei suimilam pali tluk ah Chin ramkulh Hakha le Thantlang karlak Timit hmunram ah ummi sac ralhrang hmunkhuarnak tlangthum cu CNA le CDF ṭangṭi phu fonh nih voikhat ah luhhnawh in an kah hna caah an um hmunkhuarnak tlang hnih cu an lak khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak ah CNA in Salai John Smith nih ram le miphun caah a nunnak a pek i sac ralhrang a thimi le hliamhma a pumi an tam tiah kahdohnak thawnglatu pakhat nih a chim. Sac ralhrang umhmun khuarnak tlangthum chungah tlang hnih cu kan lak khawh. Hriamngan an chiahmi zong kan lak khawh chih. Kanmah lei in minung pakhat a nunnak a liam. Sac ralhrang lei thimi le hliam a pumi an tam tiah a chim. Cu kahdohnak ah sac ralhrang cunglei in a kah bawmh hna. Hakha khuapi um university ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl zong Vaupi ni 26 zan suimilam pakua tluk in zinglei sang tiang CNA le CDF ṭangṭi phu fonh nih an kah hna caah kaphnih kar kahdohnak fakpi a chuak tiah kan theih. Kanpalet khua penguk zung ah umhmun a khuarmi sac ralhrang CDF Kanpalet nih an kah hna. Pakhat a thi, pahnih hliamfak an tuar. April ni 26 zing suimilam pakua tluk ah Chin ramkulh thlanglei Kanpalet khuachung penguk zung ah umhmun a khuarmi sac ralhrang hna cu CDF Kanpalet nih an va kah hna hi a si. Hi kahdohnak chungah sac ralhrang pakhat a thi i pahnih hliamfak an tuar. CDF Kanpalet ralkap cu him tein hnu an pil ṭhan. Hi kahdohnak ruangah ralhrang hna nih an duhnak hmun paoh ah hriamngan an thlak len. A luancia April ni 20 ni zongah BEHS No. 1 siangsangrun ah umhmun a khuarmi sac ralhrang hna cu an rak kah ṭhan hna i ralhrang pahnih an thih pinah pakhat hliamfak a tuar tiah CDF Kanpalet nih April ni 27 ah thanca an chuah. Shan ramkulh thlanglei nithum chung kahdohnak ah sac ralhrang 50 an thi, hriamnam tampi an lak. Shan ramkulh thlanglei Pinlawng, Phekhun le Mubiai khua hna ah April ni 24 in 26 tiang kahdohnak chungah sac ralhrang 50 nak tlawm lo an thih pinah hriamnam phun 26 an lakpiak hna tiah KNDF nih April ni 28 ah thanhca an chuah. Pinlawng le Phekhung khua ramri ah sac ralhrang le PNO ṭangṭi phu hna cu Karenni ralkap ṭangṭi phu hna nih April ni 24 in an kah hna caah chun nitlak kahdohnak a fak tiah an langhter chih. Hi kahdohnak ah sac ralhrang le ṭangṭi phu a simi PNO lei in 30 nak tlawm lo an thi i hriamnam zong an lakpiak hna. Hi kahdohnak cu KA, KNDF, PNDF KK, MBPDF, KGZ, KRU le URF hna i bawm in an kah hna hi a si. April ni 26 ni ṭhiam ah Mubye khua ah umhmun a khuarmi sac ralhrang hna cu KNDF, PDF le URF hna nih an kah ṭhan hna caah ralhrang lei 20 an thi ṭhan i hriamnam tampi zong an lakpiak hna. Kahdohnak a fah caah sac ralhrang raltuknak vanlawng nih voili a vun bawmh hna nain mipi lei ralkap kan him dih tiah KNDF nih an langhter. Taṭhung peng leikuang chungah ṭektlaknak in minung pakhat a nunnak a liam. Mizoram kulh Taṭhung peng Sinphio Cung khua ah April ni 27 zanlei suimilam 2 tluk ah ruahpi fak ngai in a sur pinah ṭektlaknak in kum 37 tluk a simi pa pakhat a nunnak a liam tiah kan theih. Mah ni ah hin ruahpi a sur, nimtlo lek in ṭek a tlak caah leikuang chungah rian a ṭuan liomi pa cu vanchiat ah ṭek nih a tlak hi a si. A hmun ah a ruak in ka va lak tiah mi bawmchantu phu pakhat nih a chim. A thimi pa cu taṭhung siizung ah zohfelnak an ngeih tiah kan theih. Kanbalu peng ralzam minung 61 rul nih a cuk hna. Minung panga an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kanbalu pengkomh chungah sac ralhrang cozah nih uknak a lak hnu in atu ni tiang ralzam minung 61 rulcuk an tong. Cu chungah panga an nunnak a liam cang tiah Cunhlah le Kanbalu peng chungah a cawlcangmi mino nih an chim. Rul nih a cukmi hna chungah pa 45 le nu 16 an si i rul sivai in kham manh loin minung panga an thi. A thimi chungah kum 8 le kum 9 ngakchia tel in pa minung pathum an i tel. Rul sivai khamnak sii hi a hlankan in i chiah chungmi a um lo caah pawngkam khuami nih an i chiahmi kan va cawi tawn hna. Kanmah lei ah hin BPI cu a um lo. India ram chuakmi sii lawng a um tiah mi bawmchantu pakhat nih a chim. A luancia April ni 23 zan zongah venhimnak a tuahmi PDF ralkap hna nih zarhkhat chungah rul sivai a ngeimi panga an thah hna. Fur a vun chuak lai i mah nakin an tam chin lai caah ralzammi hna caah thinphang a si ko tiah a cunglei ṭuanvo ngeitu phu hna nih an chim. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe tuahpiak dingin kan in sawm hna. Rolling.